Aussi loin que je me souvienne, j'ai toujours aimé la Bretagne. Elle a toujours résonné en moi et a toujours été une source d'évasion, une promesse de voyage. J'y ai passé pas mal de temps lors de vacances, de lectures, d'écoutes musicales ou même lors de rêveries. Et comme souvent, c'est surtout ce qui me semble être le bout du monde qui m'attire plus que tout. Alors en février dernier, j'ai appareillé et mis le cap sur les côtes du Finistère, avec Jojo, mon van. Il y a de cela quelques années, j'avais pu découvrir que pendant l'hiver, le Finistère avait un autre visage. Pas d'eau azurée, pas de sable blanc, mais de grandes marées difficiles à dompter et presque personne pour affronter le vent et la pluie. En hiver, le Finistère avait plutôt la même trogne patibulaire que celle d'un vieux marin usé par les sels des embruns. C'était l'occasion de faire une petite sortie pour lui tirer le portrait. J'avais une vague idée d'itinéraire, simplement me rendre à Morlaix et suivre la côte pour rejoindre Concarneau. Mais avant, j'ai commencé par les monts d'Arrée. Et c'est ici que le charme hivernal m'accueillit une nouvelle fois. Et j'ai donc découvert la vie en van avec des températures négatives. Le froid a eu raison de la batterie. Mes journées étaient simples, puisqu'en hiver, mes panneaux solaires ne sont pas très efficaces. Je passais mes journées dehors, à braver le vent. Le soir venu, je me blottissais au chaud dans mon van. Jour après jour, j'allais plein ouest, le long de la côte. Et puis la Manche a laissé la place à l'Iroise, et les dunes aux falaises. Mais quelque chose m'a frappé. En chaque endroit du littoral, il n'y a presque aucun espace naturel vierge. L'homme s'est installé presque partout. En fait, sur les côtes bretonnes, il est difficile d'être en pleine nature, difficile d'être seul. C'est donc difficile de venir se perdre ici. Et c'est frustrant. S'ajoute à cela la défiance face aux vannes et aux camping-cars. La plupart des parkings le long de la côte nous sont interdits, même en journée, même hors saison. Et même pour celles et ceux qui, comme moi, ne sont pas là pour consommer des lieux touristiques, mais simplement pour vivre à l'air libre, en respectant notre éthique et notre environnement, on nous rappelle tout le temps que nous ne sommes pas les bienvenus. Aussi, je veux m'adresser à toi qui es venu me voir, sans masque et ignorant tout couvre-feu, pour me dire que je n'avais pas le droit d'être ici, pour me dire de partir, pour me dire que je polluais et pour me montrer ta rancœur face à mon mode de vie, pour m'expliquer que je devais aller me parquer dans des campings, que je devais payer car c'était ça la normalité. Toi qui étais sourd à toute discussion,
Je crois que tu es également aveugle. Aveugle aux choses simples, comme l'ivresse que procure l'évasion et la liberté. Aveugle à la puissance du lieu d'où tu m'as chassé. Tu ne vois plus que cette lutte sans fin contre les vannes et contre les voyageurs. Alors je te le laisse bien volontiers ton parking, et je préfère partir loin de chez toi pour un lopin sans bitume, car même la mer d'Iroise n'a pas ton amertume. Attardons-nous plutôt sur les belles rencontres, celles dues au hasard et à la providence. Saluons mes camarades fidèles, les vagues, venus me dire bonjour avec fougue chaque matin. Contemplons ces nobles aviateurs, ces fous qui ne craignent ni la mer ni ses heurts, aventuriers, marins, trompent la mort, corsaires, acrobates et cascadeurs. Et puis à toi, le vent, qui m'a accompagné sans arrêt, toi qui poussais Jojo sur les routes et qui me berçais la nuit, toi l'orfèvre qui par une simple caresse bouleverse un lieu en un tableau unique, en un souvenir précieux. Et quand tous ces comparses s'unissent, même sans soleil, ma Bretagne brille et flamboie. Et alors, ma vue laisse place à mon imagination. Des histoires prennent vie sous mes yeux. Les mémoires de la mer, les légendes de marins, une île mystérieuse ou un phare hanté, un gréement ou une charrette qui grince en pleine nuit. Et alors, quand je ne distingue plus le mythe de la réalité, quand je perds pied et que l'armorique arbore ce visage de capornier que le temps et la mer scarifient, alors, c'est à ce moment-là que je la photographie. Merci d'avoir regardé cette vidéo jusqu'au bout, j'espère qu'elle vous a plu et que vous avez passé un bon moment. N'hésitez pas à me demander en commentaire s'il y a des lieux qui vous attirent et que vous avez envie de les voir, je me ferai une joie de vous répondre et de vous dire où ils se situent. Et vous pouvez aller aussi voir mes photos sur Instagram, je vous mets le lien dans la description. On se retrouve bientôt dans une prochaine vidéo. Dans celle-ci, je vous montrerai comment je me suis confiné dans mon van. En attendant, je vous dis portez-vous bien. Ciao!